Hai le lungdam mahmah ngei tuni, nunemte bang zong maikhak muh hang maw. Kikhop ding, khop ding ngah thei lo ahih tak ciangin, ngah sunsun a hanciam nakpi takin hi hang. Khop ding ngah thei lo, kikhawm thei lote a ding zong kei bang thungetna ka bulphuh mahmah khat hi. Pasian bia kha ngei lo zawzen cih pen khasiat huai mahmah sa kha ve maw. Ciangin ah, ni thei ni hunte nuam taka ngah thei ding zong nakpi takin ah thu kingetpih ding hoih sa hi. Ina, sermon pai ma ina, Hau Lun pa, Hau Lun nu le pate Sani ni ciah ta ina, hong kamvai khak ina, JCS kuamah khempeuhte tungah lungdamna na gensak in, ka lungdam mahmah JCS pawlpi mite tungah hong itna uh, hong piakna uh, te khempeuh hangin lungdam mahmah ung, kuamah phone set kim zo kei ung, lungdamna na gensak in ci ina, hong gensak sawn lungdam mahmah. Kha le tuni i Lai Siangtho bulphuh ding simkhiatna nei ni. Hebru a lian 12 a neu 5 panin 11. Hebru a lian 12 a neu 5 panin a 11 dong hi ina. Ahi zongin ah, koi ka sakna ciang sim pak ni ngei. Tua tham loin ka tapa aw, Topa thuhilhna ciamteh loin om kei in. Na mawhna hong telzot ciangin lungkia kei in. Bang hiam na cih leh Pasian in a itte thu a hilh thei hi. A san a tate khempeuh a sat thei hi, ci-in tate kiangah a cih bangin note hong kigen thuhilhna kam na mangngilh zo uh hi. Hi ciang sim ni, khat vei sim lai ni. Ka tapa aw, Topa hilhna ciamteh loin om kei in. Na mawhna hong telzot ciangin lungkia kei in. Bang hiam na cih leh Pasian in a itte thu a hilh thei hi. A san a tate khempeuh a sat thei hi. I Lai Siangtho simna tungtawn i tan ciat a ding Topa'n thupha pia hen. Amen. Tuni zingsang in ah a kigen ngei lo khol lo. Pasian thuhilhna, tua kei leh Pasian taina, tua kei leh Pasian sanna cih bang dan in ah thulu khat pia in ah gen nuam hi. Pasian thuhilhna, tua kei leh Pasian taina, Pasian sanna cih bang dan in maw. Hih Lai Siangtho sung i et tak ciangin hih Hebru a lian 12 in bang gen nuam hiam cih leh, kuate tungah gen nuam hiam cih leh, thu um lo mite tung hi lo in ah, thu um a san a tate tungah a kigen hi maw. Pasian a san a tate a ta hi, ci na maw. Pasian san, Pasian tate, thu um piangthakte tungah Pasian in a thuhilhna tua hi. Tua hi in ah thu um lote tawh kisai hi lo ahi ve. Tunung lam khawng i gen tak ciangin ah gupna kitan lo, gupna khatvei san kik nak leh vantung gam tung ding cih pen ti khial lo mahmah. Zong gen ngam bek tham lo a lungmuan khamuan mahmah ding hi, ci-in ah kigen hi hang. Tua hi leh Pasian ta kici piangthakte mawhna khawng kibawl thei a, leitung i lai mawk ahih tak ciangin ah zong kikhial thei, zong kimawh thei, zong bangci dia, kigina lo, kihat den zo het lo ahih manin ah koici ding cih tak ciangin ah, Lai Siangtho sung i et tak ciang Pasian in mawhneite, thu um lo mawhneite bang hong setsan nawn lo in ah, tate bangin hong setsan ta ahih manin ah, mawhna, khelhna, gitna, zawh lohna neih tak ciangin ah i gupkhiatna hong sut kik, hong tansak lo bang hong ciam ci hong tai a ve. Maw, hong thuhilh a ve, hong tai a ve. I inn sungah, i sungah piang i tate a khelh tak ciangin taikhia ci-in ah notkhia ngei lo hang a bangci tai a ve. Hilh a ve maw. Hilh dan dong a sensen in pai he ve. Kam tawh i hilh khit tak ciang man zawh kei leh keu bek tawh kihilh thei ve maw. Keu bek tawh kihilh a man thei kei leh sa mah tawh kihilh thei ve maw tawh. A sensen a pai he ve. Pasian dong tua bang dan man tate pen hong ta bang lianin hong setsan in ah, i khelh tak ciangin hong sat, hong tai, hong hilh hi, ci-in ah Tua tungtawnin tuni zingsangin Hebru a lian 12na tungtawnin gen nuam hi hang. A nuai-ah simsuk lai le hang. Hilhna na thuak ko leh zawlta hi zaw ding hi uh tong ci tang ngiai ai ve maw. Hilhna na thuak kei uh leh bel hong hilh ding pa a nei lo zawltate hi zaw ding hi uh teh. Pasian in thu hong hilh a na mawhna hong tel zaw teh khasia ken ci ai ve maw. Khasia kei un. Pasian in ta a hong sat mana hong hilh hong sat hi ci-in. Tua Pasian hilhna i thuak zong gupna ngahna i pianthakna i a tiamat piuhna khat suak kik zaw bilbel in maw. Lungkimuai khat hi. Pasian hilhna i thuak lo a ut bang nop bang taka gamta na piangin Pasian in hong awlmawh se lo. Bangmah taina satna zong thuak se lo a i om leh bel a kingaihsut huai mahmah khat nei zaw sawk ahi kha muai kha in zawlta hi ding hi uh teh hong ci hi. Tua hi in ah tuni in ah tua tawh gen nuam hi hang. Ahi zongin ah tua i gen ma-in bang gen nuam ka hiam cih leh Pasian tate in bangci bang teng tawh haksatna thuak thei uh hiam ci gen nuam hi hang. Haksatna i thuak khempeuh Pasian satna zong i pahpah khin sa lo ai ve. Ei Zomite bel haksatna thuak khat om leh i khua sungah i mawhna pholak nuam a mi nena kiphuh tul mawh kei mah. Zan biak tengah tua ci se uh ve. A ci tawh, a ci mani a ci tawh maw. A si khat om leh, a na khat om leh, haksat tuak khat om leh i mawhna a na sel pho nuam na tam lo mahmah hi ve. Mate, tua bang dan nam zong Zomite i cin dan khat hin tua dan zong hi khin sam lo, mawh man sel man zong hi khin sam den lo. Thu um mite bangci bang teng hangin ah haksatna kithuak thei hiam cih zong gen nuam hi hang. Haksatna i thuak theihna in thu thum om hi. Khatna ah bangci bang teng tawh haksatna kithuak thei hiam cih leh mawhna khelhna hang zong hi sese lo. Pasian minthanna ngiat dingin haksatna zong kithuak thei lua na hi. Pasian minthanna ding maw. Lai Siangtho sungah i et tak ciang Jobah i thuak haksatna pen gen zawh lo hi maw, i theihsa hi. A mawh man a khelh man hi het lo lua kisa in ah Job a lian 1 a neu 8na ah Topa Pasian in Satan kiangah ka mi siangtho Job, Job ah na mu kha hiam? Paubanna nei lo a diktat amah bang a om leitung mi na mu kei ding hi ci lai Pasian maw. Job ah diksa lo mahmah, diktat, paubanna nei lo hi ci hi. Amah bang kuamah mu kei ding hi ci zaw lai hi ve. Mawhna khelhna hang hi peuhmah lo. Pasian minthan nadinga Job ah tungah tua bang danin ah haksatna a tung na na hi hi. Tua ciangin ah Johan a lian 9 a neu 2 panin 3 et tak ciangin kua mu hiam cih leh pianpih mittawpa mu hi a. A nu sung pana mittawsa a suak. Nungzuite le Topa Jesu kithuah in hong vakvak tak ciangin tua mittawpa tawh kituak kha. Tua kituak tak ciangin nungzuite in Topa Jesu kiangah, Topa aw, hih pa kua mawhna hang a mittaw ahi tam? A nu a pa mawhna ahi ding hiam? Ama mawhna ahi ding hiam? Kua mawhna hang a mit a taw ahi ding hiam? Ci-in ah Topa Jesu kiang dong hi. Topa Jesu in kuama mawhna hang hi kei, a nu a pa mawhna hang zong hi kei, Pasian minthanna a kilat nadinga mittaw hi ci hi ve maw. Tua hi in ah Pasian minthan nadinga haksatna i phut khak zong om ahi ve. Pasian minthanna ngiat. Job ah in Pasian minthan le haksatna phut teh Pasian pen nidang sang a min hong thang zaw lai in, a Job ah mahmah zong nidangin mi gen sawn bekin Pasian thei hi nge. Tun kei phut khak tektek tawh Pasian tel semsem in ci kik zong bel ahi maw. Tua hi in ah tua bang dan dingin Pasian in haksatna hong phut khaksak zong om hi, Pasian minthanna i phut mawh semsem nading. Tua ciangin Johan a lian 11 a neu 4na ah Lazarus, Lazarus cinatna, Lazarus cina si dinga hong kithawi petmah ciangin ah a sanggamte in ah kamtaitaisak in ah Topa Jesu kiang kosak uh hi. Topa Jesu kiang kosak tak ciangin ah Topa Jesu in ah hih cinatna pen sih nading natna hi lo hi, Pasian minthanna a kilat nading natna hi zaw hi, hi na na ci ve maw. Tua in ah i natna satna i cihte zong Pasian minthanna a kilat nading natna, ginthuakna, haksat thuakna, Pasian a ngimna na nei thei hi. Tua tak ciangin haksatna i thuak tak ciangin mawhman khialhman zo na hi, na hi ci thei lo in ah, Pasian eite hong hatsak semsem nuam, amah hoihna hong thuk muhsak semsem nuam, amah hong kepzia, hong donzia hong telsak semsem nuam. Tua tak ciang ei mahmah zong hong siangthosak semsem nuam, hong picingsak semsem, hong thakhauhsak semsem nuam in ah, ahih manin ah haksatna hong nawksak thei na hi zong hi kei hi. Temta a hiam nadingin ah suangsak, suangsak mahmah, suangham mahmah, suangta tung i tak zawk bilbel bang mah in ah, Pasian a tate i hiam semsem nadingin tua bang haksatnate tawh hong taktak thei na na hi hi. I lam uh sungah tua bang dan thuak kha a, tua pan a Pasian thu muhna la tampi tak om hi i labupi sungah. Tuni zingsang a praise and worship ah i sak ngiat, i mawhna le i dahna teng cih khawng, nang tawh nai zaw nuam ing Topa cihte khawng, haksatna pan a Topa hoihna muhna tawh a kiphuak late hi a, haksatna nakpi tak na na thuak uh, supna beina nakpi tak na na thuak uh, tua panin Topa hoihna a muh uh tuan la, la hoih la nungtate hong piangkhia na na hi hi. Tua ahih manin tua bang dan lam nakpi takin ah Pasian in hong makaihna, haksatna tawh hong pattahna tampi tak na om hi, ci-in ah gen nuam hi hang. A nihna ah, Satan nasepna tawh haksatna kithuak thei veve hi. Satan nasepna. Den a i gen mah bangin ah Job bang Pasian in Satan haksatna thuak ding a khuanpih tak ciang Satan in a sem ahi ve maw. Tua ahih tak ciang Satan nasepna tawh Pasian tate thu um mite in haksatna kithuak thei hi. Paulu mahmah in zong Korintu nihna lian 12 a neu 7 ah Satan sawltak ahi ka pumpi sungah a hong sun den ling om hi ci ahi ve. Satan sawltak ci ngiat maw tua pen. Satan in ah tua bangmah eite i thanem nading khat veve, i zawngkhal nading, Pasian mahmah tungah i khasiatna i thanem nadingin haksatnate tawh aman hong bangci dia hong do thei ve. Tua in tua mah zong tampi takin lelin kituk lawh thei, kithanem lawh thei takpi a, tua pen Satan tupna hi. Tua manin ah Peter sungah a gen mah bangin, note hong nawmvalh nuam in ah dawimangpa humpinelkai bangin hawkin thamvak den, thu um mite hong zong den, hong thamvak den ahih manin kipin kikem un, kikepna tawh ngak un, hong ci hi. Mangpa hang tawh, dawimangpa nasepna tawh haksatna i thuak tak ciangin Topa lam bel a, thakia, lungkiatna, nungtolhna, thanemna nei zaw het lo a, ki-ap zawkna, thalak zawkna nen Topa lam bel a i do ding na na hi, ci-in ah tua zong gen nuam hi hang. Dawimangpa pen a hong sawm denden, haksatna tawh zong hong do khat veve, nopna, gualzawhnate tungtawnin zong dawimangpa in ah i kisiat zawk nadingin ah na hong sem thei, tua bang dan dawimangpa nasepna tuamtuam om hi. Tua tak ciangin ah a thumna, tuni a i gen nop, Pasian minthan nading zong hi, dawimangpa nasepna zong hi. A thumna ah Pasian i thuhilhna, Pasian i taina, tua kei leh Pasian i satna hanga haksatna i thuak zong na om veve hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Tua hi. Khelhna haksatna Pasian tawh i kizopzia ahi ding zah i hih zawh loh tak ciangin, Pasian tawh ki-ap ding zah i ki-ap zawh loh tak ciangin, Pasian in ama lam i ki-ap zawh nading, ama lamah i siangtho zawh nading, i hat zawh nadingin ah khelhna i neih tak ciang hong hilh hong tai ahi ve. Maw, i khelh luat pian tak ciang Pasian hong tai zel ahi ve. Tua hi, i tate a khelh luat tak ciang i tai zel a, kamnem tawh tai hun om, kamkhauh tawh tai hun om, sat tawh tai hun om, hilh hun om, a om mah bangin Pasian in tua bang hong koih thapai loin, i khelh bang hong koih thapai loin, i kihei kik nading, i khelhnate phawk a i kihei kik nading, i khelhnate phawk a Topa kiang i ki-ap kik zel theih nadingin ah Pasian in hong hilh zel, hong tai zel a, taina hilhna hanga, bangci haksatna i thuakna zong na om thei zel hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Tuni i gen nop tuanpi pen hi. Bangbang zong tuate khempeuh pen Pasian in i hoih nading, ama lamah i thahat nading, ama lam i hoih semsem nading, i kikhel semsem nading ngimna tawh a hong tai a hong hilh na na hi hi. Khatvei lai-in zong ka gen ngei khin tam, gentehna kigen khat hi sa peuhmah ka hi ve. Nupi khat in a tapa thu hilhhilh. Thu hilh le a tapa pen phengphi pian zong khut thak pian maw. Khut thak pian in ah a lawmte na khawng, bangci dia laksak zel, guksak zel in khut thak pian mawk in van hoih nono peuh tong ciah nen nat zel in tua ka zel maw. Tua pen a nu in ah thei ahih tak ciangah ka ta aw tua bang gamta ken ci-in ah hilh hilh hi. Mai a tan man nung zo lo ahih tak ciang tua teng tong hi hong hi hi na tua bang dan a hong san khah semsem a om teh a nu in bang tawh vau hiam cih leh tun tua bang dan a khut thak a mi neihsa peuh nong ciahpih lai leh ei lam pau le sik tulsa tawh hong sat ding hi ci lian hi ci a ve maw. Siksa tawh hong sat ding hi ci. Tua tawh a nu in ah vau hi thei. Ahi hang a tapa kikhel zo tuan lo in ah a ngei mang ngei in ah a suk ngei mang suk tak ciangin a nu in zong ka cihsa ka cihsa ahih tak ciangin ah ci-in ah sik tawn khat sansak hi lian sasak lian in ah a tapa sam in ah a khut ka ta aw ka thu nong man ken na gamtatna na kikhel kei leh siksa tawh hong sat ding kong ci hi. Mangngilh ken maw tun kikhel in ci-in ah tua siksa a san vilvel tawh a khut ha sak hi cia khut pek suk maw. A sak cia so suk pah lian in ah a khut pek ah bangci dia tua bang dan a nu i hilhna a pawn pen om den hi ci. Tua pan a kipan tua a tapa pen kikhel pah lian. A gamtat ngeinate gamtat ngei om tak cia a khut pawn in zel tua ka hi maw. Tua teng nu ahih tak cia nu hilhna teng tawh tua teng tawh kikhel lian in tua pan a kipan tua tapa pen mihoih hong lehsuak hi ci hi. Pasian in tua bang zia a ama deih zia a ka thu mang zo lo, hi zo lo, kipia zo lo, ki-ap zo lo, leitung nate ah mawhna lamte ah i bual luat tak ciangin hong tai in, hong hilh in, hong tai in a tawpna tak ciangin a ma pawn om ding zah dong man hong tai thei e. Maw, a ma pawn om ding zah dong man hong tai thei hi. Tua man tua khempeuh pen Pasian sanna hi. Tua tawh kisai a Lai Siangtho siamte hilhcianna khat zong hoih sa peuhmah hi. Sumsekte in, dangka sekte in, dangka sek uh tak ciangin bangci sek uh hiam cih leh sek, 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 a lim a kimuh dongin sek hi ci. Maw, sum ngo sek, dangka sekte na. Dangka sek, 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 sek in tua dangka pen siang silsel, amah a sekpa lim a kimuh dongin sek hi ci. Pasian i nuntakna ama lim a kimuh dongin, a kimuh nadingin ah hong seksek thei, hong siansuahsuah thei hi. Tua pen haksatnate tawh a hong siansuahsuah na hi hi ci-in ah, Lai Siangtho siamten gentehna na pia hi. Tua Pasian tawh i kizop dia tua bang dan ta ahih khit tak ciangah hong koih zau hi peuhmah lo. I sian semsem in ama lim i tungah a kimuh nading, ama lim i ban nading ama deih hi. Tua dingin haksatnate tawh hong seksek, hong seksek, hong tattat, hong tattat in ama lim, ama lim a kimuh dongin ah Pasian in eite pen hong bawl hoih toto na hi hi. Tua manin ah Pasian sanna, Pasian taina pen tua bang ci bangin ah thuak thei zel hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Tua le tu-in ah Pasian sanna i cih, Pasian taina i cihte koici bang nam teng om thei hiam ci-in ah tuni-in themkhat en suk nuam hi hang. Pasian taina, Pasian sanna i cih tak ciangin haksatna a tuamtuam, a nam tuamtuam tawh Pasian in hong hilh zel, hong sam kik zel, hong tai zel a, tuate in khatna ah thungetna hong dawng nawn lo thei. Denin ah chairman pa kumpi in hong simna ah, Isaiah lian 59 neu 1 ah hong simna, Topa pen i thungetnate a za lo ding beng ngong lo. Eite hong huh nadingin a khutte tom lo hi. Ahi a, a nih ah, tang nih ah sim suksuak le, ahi hangin amah le eite kikal i mawhnate in dal hi ci. Pasian pen ei hong huh nadingin zawngkhal het lo, thanem het lo napi-in i mawhnate in amah na na dal ahih manin hong huh thei lo. I thungetnate za thei lo. Tua hi. Late 66 tang 18 ah, ka lungsim sungah mawhna kem leng Topa in ka kikona hong za lo ding hi, ci a. Mawhna tawh i kidiah cip ciangin ah i thungetna Topa in hong za thei lo. Thu ngen ngen ta leh thunget kingah thei lo. Topa in ah tawmvei hong nungngat tawh kibang thei. Hong nuaksan tawh kibang. I tate pen khat veivei tua danin khal thei hi hang ei. I a suak te mahmah tak ciangin ah hong deihte zong dawng se lo, hong deih, a deih, hong ngette zong dawng se lo, awlmawh se lo, nungngat. Tua bang dan ah i hun, i nuaksan hun om thei a ve maw. Pasian in zong tua bang danin ah a tate pen mawhna kibual luat ciangin i thungetna hong dawng nawn lo, hong don nawn lo, hong angvan nawn lo. A hong nusia paisuak cih bang le hi lo in ah, tua bang dan hong koih dak hun om thei a, tua bang dan a i thungetnate pai nawn lo a, i thunget lawhcing nawn lo i om tak ciangin ah Pasian in hong phawksak khat a na om hi. Kisiansuah in ka ta hong cihna na hi. Kisiansuah in, kithak pat in, ki-ak thak in, kipuahpha in hong cihna hi a, i kipuah ding na na hi hi. Thungetna Pasian hong dawng a, thungetna tawh kizop denna pen kha nuntakna ah thupi mahmah, Topa tawh kithuk kholhna hi a, tua pen kitan thei hi ci-in ah gen nuam hi hang. A nihna ah kha vangliatna, Topa ompihna, vangliatna, hatna ngiat kimansuah thei, kitan thei hi. Gupkhiatna i cih leh kha vangliatna i cih kibang lo hi. Tua kei leh gupkhiatna i cih leh Kha Siangtho ngahna, Kha Siangtho ciaptehna i cih leh Kha Siangtho kidimna i cih kibang lo hi. Gupkhiatna i cih, Kha Siangtho ciaptehna, Kha Siangtho ngahna i cih pen i up manin letsong a hong kipia Kha Siangtho ciaptehna tendenna hi a, tua Kha Siangtho vangliatna kidimna pen i piangthak khit tak ciang ei i kisep khat zawhna tungtawn ah a hong pai vangliatna hi. I kisep khat semsem zawh tak ciang, ki-ap semsem zawh tak ciang, kha vangliatna kingah semsem, kha tawh kidim semsem, kha lam gualzawhna kingah semsem hi. Ahi zongin i kisep khat zawh loh tak ciangin tua kha lam gualzawhna, kha lam vangliatna pen ei kisep khat zawhna tungah kingah i tak ciangin, i ki-ap zawh, i kipiak zawh nawn loh tak ciangin mit thei mawk ahi, bei thei mawk ahi. Thessaloni masa lian 5 neu 19, note hong huhna Kha Siangtho mei na mitsak kei un, hong ci a, Lai Siangtho. Kimitsak thei, kidahsak thei, Efesa lian 2 neu 30 ah, tatna ni a tun dong note hong kiciaptehna Kha Siangtho dahsak kei un, hong ci leuleu. Kha Siangtho kidahsak thei, Kha Siangtho huhna, Kha Siangtho panpihna kimitsak thei, kidaisak thei hi. Bangci bang kidaisak thei hiam cih leh mawhna i bual luat ciang, Pasian deihna ah gamta loin, kipia zo loin, ei ci le sa deihna ah i ultunsak luat ciang, i uangtat luat ciang, Kha Siangtho huhna, Kha Siangtho vangliatna pen dai thei, mit thei. I gen gen Lai Siangtho sung i muh, kua bang muh i hiam cih leh Samson bang tua i pah lian lel hi. Pasian vangliatna tuam, a lamdang vangliatna tawh gualzawhna lamdang tak a ngah, ci le sa hatna tawh teh ahi lo, a lamdang tak a Pasian hatna, Kha Siangtho hatna tawh gualzawhna, thahatna, gualzawhna a ngah den pa Samson. Pasian deih loh milim biate a galte tawh kingai in, tua bang dan a va kinelnel, kiva nel, a man kinelnel tak ciang Pasian in zong warning pia se lai ve. Galte hong pai in man ding a kithawi tak ciangin a sam khawng siamgatna tawh pek khin cih bang, a khut a he khawng hensak ngei khin. Na galte hong pai Samson a cih tak ciang mah zong khang loin a kipeh tak ciang, thahatnate ngah kik zel tak ciang a, khau a hen zawh loh, siam tawh kat nek zawh loh dong zah mah in a kipek khian, kitol khian, taimang kik zel le lai ve. A hiang tua tawh pil tuan luat tak ciang tua Pasian deih loh a lawmnu kiang va del, va hel zel in, a ang a va kual zel in, a va hih zel tak teh a tawpna pan Pasian ama tung pan a vangliatna lakhia ta. A sam hong kimet tolsak tak ciangin ah, na galte hong pai ta Samson ci-in a lawmnu a phot tak teh, nidang ka hatna ngeinate mah tawh kitol khen ing ci-in ah a kipeh leh, tulai bang dan ka tuat tak teh, liphiatte tawh kibang tuak tak teh, bang zong hi na kipeh zo nawn peuhmah lo. Pasian in nusia lian. A hatna om nawn peuhmah lo. Tua man a galte na man nop tak a man in, khau khih in, amau milim biakna paipih in, a mittang khelsak in, sathau gawisak in, tua tawh pawi bawlna a nei in, tua tawh Samson mittang a bei hi. Mawhna lam a pai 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 ahih tak ciang a tawpna Pasian a vangliatna a khiatsak hi. Tua bang danin ah thu um mite zong kha lamah i lawhcinna, kha lamah i pincin, kha lamah i thahatna pen ei kisepkat zawhna tungtawn ah kingah tak ciangin kiam thei bek tham lo, bei thei. Kisepkat zo semsem lel la, hat semsem thei, gualzo semsem thei hi hang. Tua hi in ah thu um mite i kisepkat zawh nawn lo a, mawhna lamah, Pasian deihlohna lamah eite i buan luat tak ciangin i kha vangliatna dai in ah kha lamah a guallel mite, a piangthak lo hi lo napi hangin kha lamah a guallel mahmah mite suak hi a. Pawlpi a ni in ah gen ni ci leng zong i pawlpi in ki-ap zo ngei loin, thunget zong hat loin, biakpiakna zong hat loin, ci le sa mi kawp a i om tak ciang i pawlpi sungah zong khanlawhna dai thei ve. Pasian na sem nawn lo, Pasian vangliatna kimu nawn lo. I pawlpi pen keu thei ve. Mu keu thei, nelsuah nawn lo thei ve. Tua bang dan Lai Siangtho sung zong tam mahmah hi. Tua man ute naute, tuni Pasian in pawlpi khawng a hing den ding, a nel den ding, Kha Siangtho meikuang a kimu den ding a deih ahi ve. Vangnei mahmah ding, hat ding in ah thu um lo mite tungah khamangthang mana gualzawhna a ngah den ding Pasian deihna hi. A i ki-ap zawh nawn lo a, ci le sa deihna, mawhna zong, mawhna tengah i buan luat tak ciang tua vangliatna, tua gualzawhna pen dai mahmah thei. Tua hi ute naute, mimal ah hi ta leh, innkuan ah hi ta leh, pawlpi ah hi ta leh, i ki-ap zawh loh tak ciangin, ci le sa deihna i zuih luat tak ciangin Topa vangliatna kiam thei hi. Tua pen Topa hong satna, hong thuhilhna na na hi. Tua bang hun tak ciang Pasian in hong kihei kik un, ka kiangah hong ciah kik un a ci zel na na hi. Jakob bang i et tak ciangin a upa tawh hong kimuhkhelh, hong kituahkhelh tak ciang tai vingveng in a pu Laban kiangah kum 30 val bang va om ahi ve. Ahi hang tua khit tak ciang pu Laban kiang panin a zi a ta teng tawh hong ciah kik tak ciangin bang hong ci ta hiam cih leh, a zi a ta teng ciah pai ving o. Na puante uh khek unla, na bilbahte suahkhia unla, kithawi thak dih vo, kong tai lama Topa tawh ka kimuhna Bethel ah pai kik dih ni, ki-ap kik dih ni ci. Bethel ah i ciah kik ding hun om thei zel ahi ve. Topa tawh kimuhna hun a tha i lak kik ding hun om thei zel ahi ve maw. Topa tawh kigamla ta. I sungah zong hatna om nawn lo, lawpna zong om nawn lo, thakiam kei, sami kei a i om tak ciangin ah Topa tawh i kimuh thakna tua Bethel ah i ciah kik ding hun, i ki-ap kik ding hun, i puante suahkhia, i bilbahte suahkhia, i leitung ngeinate suahkhia, i ki-ap thak ding zel, i ki-ap thak kik zel ding hun pen om lua hi. Tua bang i ki-ap thak kei leh pen Pasian satna pen a banban a sensen a hong pai zel ding ahi. Maw, tua hi. Jonah zong tua bangmah. Pasian a sawlna munah pai lo, Nineveh khua pai lo, amah lehtai. Lehtai tak ciang Pasian in tua bangah lehtai mawkmawk pen koih khong lo. A ut bangah tai suaksak lo, koih khong lo in ah Pasian in sat ahih manin huihpi guahpi pingpeite tawh dawn tuah pah lianin tua teng tawh kam lo a tawpna ah tuipi sung kikhian ngapi gil sung dong hong tung hi. A thuman lohna hang ahi. Ahi Pasian in tua bangah koihdak suak het loin Jonah pen Pasian deihna pen bang, Pasian ngimna in tua haksatna thuak tak ciangah lungsim khia ding Topa phawk kik ding, ki-ap kik ding Topa deihna tua hi. Jonah zong tua bangmah ngapi gil sung pan mawhna kisikin Topa kiang ki-ap kik a, gupkhiatna Topa na ngah hi taktak e, kei cimawh ta ing e cih tak ciang Pasian ngapi lawkhiasak in ah Jonah tua pan suakta in a sawl ngei mah sawl kik teitei Pasian in. Pai Nineveh khua Jonah aw pai in, hih thu tangko ci kik teitei. Tua bangin Pasian in tua bangin amah tawh, amah thu mang lo, amah zia tawh kituak lo gamtat tak ciangin haksatnate tawh hong sam kik a, haksatnate tawh hong dawn tuah thei a, tua panin ah kal thak ah i kipat kik zel ding maw, ma thak vai thak ah kipat kik zel ding, ki-ap kik zel ding pen Pasian deihna na na hi hi. Tua man tua bang dan Pasian eite haksatnate tawh hong sat thei, hong sam thei ci ding hiam, hong hilh thei tua bang dan om hi. Tua lo ciang a thumna ah thanemna, natna, satna a kipan sihna dongah Pasian hong sam thei hi. Korintu nihna lian 11 neu 30 ah i et tak ciangin Korintu mite gengensa mah bangin a gina lo pawlpi mite hi. Tua hun laitak a bang hong hiam cih leh zu kham, zu ne in biakinn sung hong hih biakbuak ciangin Pasian in tua pehpeh tak ciangin ah hihsa nawn lo mawk ahih manin Pasian in tua zu nek zu kham biakinn sungah zu nek zu kham a hong om tak ciang Pasian in bang teng tawh sat hiam cih leh amaute lakah pawlkhat kum zawng a cinasak hi. Pawlkhat pen khansihsak hi. Pawlkhat pen dam loin thanem zawng hausak hi. Tua bang danin Pasian in tua pawlpi sungah thu khenin sat hi. Biakinn sung nangawn zu kham a om zawzen. Pasian deihna. Biakinn sung, Khristiante innkuan sung, Khristiante i biakinn bang hi pen a le tuna Lai Siangtho bang a phi leng Kha Siangtho biakinn in bang hiam ci-in ah kiphisak leh i kikhopna biakinnte na hi lo zaw in Pasian thupi a sak pen i pumpi hi. Note na lukna pumpi sungah Kha Siangtho teng in ah, note in Kha Siangtho tenna i biakinn na hih lam uh thei lo na hi uh hiam? Korintu masa lian 3 a neu 16, 17 te hi. Kha Siangtho a teng lo i piangthak khitna i sung Kha Siangtho teng vak kawikawi ci lai ci maw, Kha Siangtho biakinn a zang. Tua thei lo na hi uh hiam ci. Tua hi lo ciang tua Kha Siangtho tenna biakinn pen Pasian deih loh zute tawh, tate tawh, gam theih, khaih theih, guih theihte tawh, a hoih lo nuntaknate tawh i nitpatsak luat ciang Pasian in tua bangin thanemna, zawngkhalna, sihna, beina dongin hong sat theihna na hi hi, ci-in ah gen nuam hi. I gentehna Lai Siangtho sungah a khansih pawlkhat, Pasian mi siangtho a khansih pawlkhat na om mawk ahi ve. No? Gentehna in i muan mahmah, i muan pha mahmah Pasian kamsang Mosi bang khansi ci kiciamteh thei. Bang hiam cih leh ama sihna i et tak ciangin Thuhilhkikna lian 34 a neu 7 ah kimu a, kum 120 pha panin a mit mang lo, a tha kiam loin Mosi si hi kici hi. Kum 120 pha. Tua hun lai-ah khansau thei mahmah mite. Tua ban Mosi a si in ah khang lai-ah a si, thahat lai-ah a si, mit zong mang nai lo ah a si. Pasian a khapsa gam hih mite paikhiatpih inla, na pu na pa khang uh pan a kipan kong khapsa gam Kanaan gam luahpih in a cih pen, tua dingah a pai a makaihsak pen Mosi in Kanaan gam luah zo loin Nebo mualkung panin gal le sak bekin tu-in na nuntakna hih lai pan bei ding hi Mosi aw, ci-in ah Pasian in Mosi kiang gen a, tua Nebo mual pan Mosi a si hi. A hangin bang hiam ci-in ah Lai Siangtho siamte gen uh tak ciangin Thuhilhkikna lian 32 a neu 48 pan 50 i et takteh Pasian in Mosi tawh a khasiat mahmahna ci ding hiam, a heh mahmahna khat kimu a, tua in bang hiam cih leh Israel mite dangtak khia mahmah dawn ding tui om loin ahih laitakin ah si ding ci-in ah Mosi kiangah kiko in phun in ciang ngeingai uh a, bang hangin kote hih tui om lohna mun hong tunpih na hiam? Hih laitak hih gamlak ah si ding a mangthang ding bang hang hong paikhiatpih na hiam ci-in nakpi tak Mosi phunsan a om tak ciangin Mosi Topa tung a kikote, Topa in ah, Mosi aw, na mai-ah suangpi ah na ding ning. Suangpi thupi lecin tua suangpi pan tui hong phulkhia ding a, na mite le na ganhingte uh nuntakna ngah kik ding hi, ci-in a gen hi. Mosi pen mite tung heh lo mahmah ahih tak ciang tua banga Mosi phunsan ko sa ko bang tak ciang a mihing hihna tawh heh lo mahmah ahih tak ciang a, tua suangpi a sat ding, khatvei a sat ding a ciangkhut tawh khatvei a sat ding pen a heh luat manin nihvei sat kha. Nihvei sat kha tak ciang Pasian hong pau lian in ah, Mosi aw, ka siangthona hong zahtak loin na lungsim hehna tawh ngongtat na hih manin ci lian a nuai a sim suk le a, ngongtat na hih manin ah khapsa gam na mu kei ding hi ci suk pah lian hi. Tua hang lellel a Pasian in Mosi pen khapsa gam musak lo, khapsa gam gal muh bekin ah a na sisak na na hi. Hih pen bangzah taka na na thupi hiam cih leh, en neu i sakte, en thupi lo i sakte Pasian a dingin na na thupi mahmah thei. En thupi i sakte Pasian a dingin na na thupi het lo thei mawk ahi ve, mawhna khelhna i cihte zong. Hih laitakah Mosi in tua bangzah a suangpi khat vei sat in nih vei a sat lellel tawh Pasian bangzah tak tua zah taka heh a Mosi tua cih zawzen a khapsa gam tungsak lo hiam i cih tak ciangin a, na khempeuh Pasian ngimna nei a piansak hi. Kawk nei a, lah nei a piansak hi na khempeuh. Tua suangpi in kua lak hiam cih leh Khazih lak hi. Singlamteh tungah kikhai ding khat vei hong si ding Jesu Khazih lim na lak hi. Tua suangpi satna in bang Jesu Khazih singlamteh tungah a pangpi kidawt ding. Jesu singlamteh tawh khat vei bek si ding, nih vei si lo ding, khat vei sihna tawh gupkhiatna tatkhiatna hong pia ding cih a lak nuam hi. Aman nih vei a san mawk tak ciang tong tua bangci dia limlahna pen a piatsak. Jesu nih vei si ngei lopi ding pen Jesu nih vei si ding bang dan in a lim a laksak. Bangci dia Pasian limlah nopna pen a kisia sual man tua tungtawn in a Pasian pen Mosi tung a na heh mahmah hi. I nuntakna Topa in a ngimna deihna tawh ngimna deihna khat tawh hong makaihkaih thapai a ve. Dena i cih mah bang i nuntakna ama lim a kimuh ding ama deih penpen hi. Thu-um mimal khat ciat tungah Jesu Khazih lim kilang ding, siangtho ding. Dena i lasakna praise and worship ah a tawpna holy, holy, Pasian siangtho, siangtho ci-in sa hi ve. I kam a i sak bek ding hi lo, ama siangthona ngaihsun takpi dingin, ama siangthona i sakna, i pahtawina, i sakna tungtawn ei zong Topa nang na siangtho bang kei zong siangtho ci tawh a respond kik ding a Topa deihna hi. Pasian lim i nuntakna kimu ding. Tua Pasian lim a kimuh zawh loh tak ciang Topa i tungah heh mahmah, khasia mahmah thei. Ahi na, Pasian lim a kimuh zawh loh tak ciang khasia mahmah thei. I tate in i ki-et nading i limlang mante khawng buan peuh na bangsak in a bang peuh na nehsak, ki-en thei lo, ei kin lua kisa kikhawm ding a limlang man en nuam a kihtak ciang buan khawng na ban kei ta i heh suak thei maw, i hun hawm thawh kawm kal a. Tua bang dan tawh in a Pasian in a eite tung pan ama lim a kimuh ding kim lai buan peuh i bansak a, mawhna khelhna peuh tawh kidimsak tak ciang Pasian pen tua a na a na sa mahmah na nei thei hi ci-in a gen nuam hi hang. Tua bangmah in a zong Lai Siangtho sungah Ananias te nupa Sawltak a lian 5 a khan si uh hi. Pasian tungah piak ding bang pel loin, a piak ding zah pel loin biakinn hong pai-in a lo gam zuakna man, leitang man a lang bek hong paipih tak ciangin Peter in kote hong khem hi loin Kha Siangtho le Pasian a khem na hi uh hi a cih tak ciangin Pasian vangliatna in tua Ananias te nupa pen tua biakinn sungah tuksak pah lian mawkin vak tukin si uh hi. Tua lai hun bang dan Kha Siangtho in Pasian na sem den hi le tu in a eite a si tam peuhmah ding a kingaihsun ka hi le mah tawh Pasian hehpihna sungah i tak ciangin Pasian in hong khual lo ding hong maimaisak. Tua hong maisak pen suahtakna zang lo ding Pasian in na na thuak hong thuak kei ka hi ci Peter sungah. Hong thuak kei ka hi tua thuman i phawk nadingin ci zaw sawk ahi. Haksa hong sa mah hong thuak kei ka. Tua tak ci kiphawk zel a Pasian tung dong i cih tak i thuman ding pen Pasian deihna hi. Lai Siangtho sungah tua bang dan a mawhna khelhna tawh a bang ci dia a thanghuai luat tak ciangin Pasian in a nuntakna a na laksak tampi tak na om hi. Johan masa lian 5 a neu 16 pan 17 ah i et tak ciang bang mu hiam cih leh mi khat in a sanggampa mawhna khelhna hanga sih nading a thuak lo a om leh thu ngetsak hen. Ahi zong mawhna khelhna sihna zah ding a thuak a om leh thu ngetsak kei hen. Hih leitung pumpi taksa pen i mawh luat man, i khelh luat man a sih ding kilawm cia Pasian thu a na khensak om in a tuate thu ngetngetsak nawn dah un hong ci thaw Lai Siangtho in. Tua zong i theih ding na na kisam hi. A yang en ei ci le sa tu le tel hak ai ve maw. Tuate thu ngen nawn dah un. A yang mawhna khelhna sih zah dong ding natna thuak ahih kei leh thu ngetsak un hong ci. Tua hi in a leitungah i mawhna hang Pasian in sih zah ciang dong a, bang ci dia hong tawsat hong thei maw, hong hong tawsa ding thei, hong hi, hong thei hi. David a mawhna khelhna hangin a tapa in thu ngen ngiat an tangin ah, phanghau hihpi puan silh nakpi takin ah a nget hang Pasian dawng nawn lo. Tua hi in ah Pasian in tua bang danin gimna, haksatna, sihnate tawh zong hong sat thei hi. Tua bang hun ciang Topa kiang kihei zel a i ki-ap thak ding na thupi mahmah hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Tua lo ciang a lina ah supna bainate zong tawh Pasian hong hilh thei, hong sat thei veve ahi ve. Amos a lian 4 neu 6 pan 9 en le hang Lai Siangtho tam sim mahmah in ah, tua sung na na sim le uh teh, Israel mite a thuman lohna hangin a lo pan un ah lenggah vuite gah nawn lo, a ganhingte pung nawn lo, an nek ding, sathau nek dingte ngah nawn lo. Hi napi in Pasian bang ci, note kei lam nong kihei nuam nai tuan kei uh hi ci lailai. Pasian tua bang teng tawh lawhsapna, mabinna tawh hilh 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 Israel mite nungtang kau cia kihei nuam nai tuan lo. Tua dan zah dongin ah Israel mite na na nungtang khauh mawhna lamah, milim biakna lamah. Tua hi Pasian tua bang dan teng tawh thu na na hilh hi. Kha le vei nuntakna tawh zong mabinna lung zong tuak thei a, haksatna lung tuak thei a. Tua ciang Pasian hong sapna, kihei in tua lam tawm nawn ken, hong sapna hi thei. Balaam pen Pasian deih loh Israel mite samsia dingin a pai vauvau mawk tak ciangin Pasian in awi lo ahih manin ah lamkal panin ah a tuanna la vantungmi pangsak in ah, aman la mu lo, van la in mu zawsop a, vantungmi a muh tak ciang la pen boksuk zah dongin vantungmi nawk ngam lo in ah poi hi. Balaam in ah bang hanga na tu thu mang lo ci-in ah deihtakin la a san ngawh tak ciang la hong pau hel ahi. Cika nang thu hong mang ngei lo kei hiam pu aw? Na mai-ah vantungmi in na paina awi lo na lam hong khak hi. Ci-in ah tua tak ciang Balaam mit zong vantungmi in. Pasian deih loh lam hong i paipai tak ciang Topa na tua bangin mabinna tawh hong pang thei. Hih lam tawm nawn ken, kileh hong ci thei. Tua hi in ah eite nuntakna zong tua bang danin Pasian in haksatnate, mabinnate zong tua hong lam hong siam thei, hong hilh thei. Tuate khempeuh Pasian dan hong piakna hilh lo, hong hilhna, hong makaihna na na hi gige thei hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua tak ciangin ah a ngana le tawpna ah innkuan sung sihna ngiat zong tawh Pasian hong sat thei. Paikhiatna lian 20 a neu 5 pan 6 ah, pate mawhna tate tungah khang thum khang li dongin ka thuh ding hi, ci hi. Pate gitna lohna khang thum khang li dongin tute tate tungah thuk ding hi, ci Lai Siangtho in na gen hi. I pu i pate mawhna khelhna zong kithuak thei. Eite gitna lohna zong i tu i tate na na thuak thei. Ei khang ah i thuak khol lo hangah i tu i tate in ah lawhsapna, gualphak lahna peuh in na na thuak thei. Tua bangin ah Pasian in i inn sungah tua bang dan bek tham lo, inn sung sihna, i tate maw, i zi ta maw, inn sungah nuntakna beina, sihna dongin ah zong Pasian hong thuaksak thei. Pasian tua bang hong thuh tak ciang Lai Siangtho sung bang ci bang mu hiam cih leh, khang thum khang li dongin a cih mah bangin ah Samuel nihna a lian 12 a neu 5 pan 6 ah Lai Siangtho bang ci, a zah li in ka thuh ding ci mawk ahi. Mawhna khelhna khat a uang lua khat i neih tak ciang, Pasian deih het lo khat i bawl tak ciang Pasian in hong hilh vanglak ciangin hong nem hilh sawm loin a zah li in thuak ding hong ci mawk ahi. A zah li a san in a khauh in tua tawh hilh ding hong sat ding hi ci. Tua mah la lian in ah Luka a lian 19 a neu 8 ah Zekhe siahdongpa, huaihampa, Topa Jesu mu in hong kikhel tak ciangin Topa Jesu mai-ah hong kipulak a, a sum la khempeuh sumkhia in, Topa, tu-a kipanin hih ka sum ngahte, ka sum neihsate mizawngte ka hawm ding hi. Tua kipanin ah mi tungah a man loin Huaihamna tawh a man loin lak ka neih leh a zah dingin ka loh ding hi, ci-in kiciam hi. Bang pansan a kiciam hiam cih leh Pasian thukham. Khelhnate zah dingin thuk ning cih takte a zah dingin loh ning cih tawh Pasian thukham pansan in zaw. Jekhia a na kiciam na. Pasian thu bang a zah dingin hong thuk ding, hong hilh ding hi ci. Tua pen kua tung bang a tung hiam cih i et tak ciangin David innkuan sungah tua dan na tung lian hi. Pasian deih het loh David in a mawhna i theihsa hi. Uriah zi, a Uriah galkap mangpa gal sung kuan laitakin na na lut. Nau hong neih tak ciangin amah mel, amah le amah i mawhna a kikhel, a kisel nadingin ah Uriah sam in gal sung pan sam in ah a zi tawh lumkhawm ding a deih leh ngah lo maw. Uriah pen a galsin pen vei luat tak ciangin ah kei galsin kim lai ka zi a ngah tua hangin ah lopsan kual mawk ding kei hiam ci-in ah om a, ahih takte ka mawhna kipholak veve ding ahih takte ci-in ah Uriah gal sung kuan kik tak ciang gal hat penpen na na pangsak un ci-in ah David i ngaihsutna tawh Uriah pen gal sungah si hi. Mawhna a uang mahmah khat hong bawl. Tua ahih manin David innkuan sungah Pasian a zah li-in thu khen mawk a haksatna maw. Bang teng tungsak hiam cih leh tua ahih manin ah nambat khatna ah David in a tapa sihsuah hi. Bathsheba, Uriah zi tawh a neih a tapa Solomon in upa cih ding hi. Tua pen sihnatna tawh hong nat tak ciangin David in a takin den a gensa mah bang thu ngen, thu ngen, a tapa dam nading thu ngenin antangin vut kibuakin mawhna kisutin kipelin a thu a nget tak a hangin ah Pasian in a thungetna a tapa dam nading pia lo hi. Tapa si hi. Tua leh a nihna ah ama i tate, a tapa le a tanu Amnon le Tamar a kici tuate unau le unau nu kibang lo, pa kibang suak in ah tuate unau pen hong lungkhawm, hong kimawh hi. Tua innkuan sung bangzah ta zumhuaina hong tung hiam? Tua leh ciangin ah Absalom in, tua hangin ah a tapa Absalom in ah a sanggamnu Tamar pen Amnon in ah a luppih a, a mawhpihna hang heh lua ahih manin ah tua sanggampa Amnon that pah le inn sungah unau kithahna, tual kithahna, inn sung kithahna tung hi. Tua leh ciangin a lina ah a tapa Absalom ngiat in a pa David langpang in ah kumpi kituh in ah a pa David hong langpan hi. Tua hi in ah thukhauh mahmah li tawh Pasian David innkuan thu khen hi. A mawhna hangin sat in ah vua hi. Tua hi a ute naute tuni in Pasian in tua bang danin Pasian a tate pen ama zia tawn loin ama mit dongin i nuntak tak ciangin hong khahzau mawkmawk het lo, hong hilh ngiatngiat, hong sat zel, hong tai zel, ei dinmun tawh kituakin hong hilh zel a, tuate khempeuh bang hang bang deihna hiam cih leh i mawhna kiphawk a Topa aw khial mah ing ei ci-a i kisian tawh i ki-ap thak zel ding Pasian deihna tawh hong hilh ngiat, hong tai ngiatngiat a hong sat zel hi. Hell khuk sung hong tungsak nawn lo, leitung mahmah tua bangin Pasian in ta i hih manin ta hilhin hong hilhin hong sat hi ci-in ah tuni in gen nuam hi hang. Tua ahih mah bangin Johan masa lian 1 a neu 9 ah Pasian tate tek thu um mite ading Pasian hamphatna khat hong hong hi. Eite in i mawh leh ci hi. I mawh leh i mawhna bangbang pulakin va thum leng, i mawhnate a maisak dingin Jesu khat in dikna tawh dimin a om lai hi ci. Topa minthang hen. Amen. Pasian tate i hamphatna hi. Leitung a mawh thei khial thei hi hang. A ning i mawh bangbang, i khelh bangbang Topa kiang va kipulakin va thum va kikhel leng Topa hong sat nadingte pen hong khuanluat thei zel ahi. Ahi na, hong maisak thei zel hi ci. Tua zong tuni-in i theih ding a, Pasian in tua bang dan a i lungsim tawng khat ah, i nuntakna khat ah hong vauhilhna khat, hong taimawhna khat i theih khak tak ciang aw ci-in ah Topa kiang lam bel in, i mawhna ngiat va pulakin, i khelhna ngiat va pulakin, kikhel sawmin Topa kiang va thum leng aman hong maisak zel na hi ci-in ah tuni-in kiphawksak. hi hang. Tua manin ah ute naute, tuni in Pasian tate Pasian in hih ci bangin ah hong kizong hi. Bangbang ahi zong bang hun bang hun ah Pasian mawhna pakta lo, khelhna pakta ngei lo hi. Na mawhna in na sul hong zui ding ci-in ah a gen mah bangin ah, Pasian ta ta leh, Pasian ta lote ta leh, thu umte ta leh, thu um lote ta leh, Pasian in mawhna pen ama om peuhmah lo in, a vawh bangmah, a sep bangmah in ah a tungah tangtungsak hi. Tua manin tuni in ah Pasian a tate pen siangtho ding, ama lam ki-ap zo ding, leitungah khuavak tangsak ding, Jesu Khazih limlangsak ding, thu um Pasian tate hihna kilangsak ding, Pasian deihna pen tua hi tawntung a, tua dingin Pasian in i nit luat, i thanghuai luat ciangin hong sam zel in ah, thu hong hilh zel, hong siansuah zel hi ci-in ah, tuni in hih ci bangin ah tha kipia nuam hi hang. Tua manin nuntakna pen ki-ap thak zelzel ding, thu ngen zelzel, kikhel ngiat ding, picin lam manawh ding, siangtho lam manawh ding pen Pasian deihna hi ci-in ah, Topa min thang ta hen. Amen.